chi lamui lei. Anui mâ tew rabe ting ge wang na mi da, ze ziegene. Mâ lang mak ze bamme kang. Peta lang mak ze bamme kang ze. Nangnui ta lang kam lau. Peti da le, zimai mai wang ai be. Anui lang keu ze la da, langme kang ge lang wai ze la mi da. Ziegene. Chau chaume, mâ lang lu mak ze bam mi mi, lang kam lau, peta kap chi ki tu ra da, zaine anui langme dui kang ane, zimai mai wang ai be, lang wai lu ze ku lamui de lei, ba kecheupi, tewrang ba ga kecheupi lu ge, tewpi ki gu lei, tewpi ki gu lei, chize haina chize bam ra, ibe ni bamme, neu bamme, kame bamme, mâ lang ra hangge, lang mak ze bam ha lang, lang, lang ze ku lau, ba kecheupi, ning ge, mâ tew ra hangge ku lu lei. Aize haina chi bam ra, mi gu lu rube tew mak ze, aina ra ziegene, suibe kuata kuate sa mai ra hangge, gi ze lang a lamui lei, kacheube.